Ntawm no ces yog dej nyab teb chaws na. Tsis yog dej nyab teb chaws tab sis mas dej loj kawg nkaus li. Peb txoj kev no ces raug dej muab nyab ploj tas li no na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, xyoo no yog ib xyoo uas tsis los nag kiag li tab sis mas thaum los nag ces ua rau peb tej kev no ces yeej tu nrho li no tsis tau kev hla sab tid li na. Ces peb tab tom tuaj ua pib thi ua kev cai raus dej raws Yexus qab na cov ntseeg. Xyoo 2023 na, lub vas thij dab tsi li na. Saib tso. Saib tsis le, tsis cwj vas thij lawm ces cwj xyoo 2023 no xwb. Vas thij 29 yom. Kuv yeej tsis nam vas thij li, tsis saib li. Dej loj kawg nkaus. Ho cov tuaj kev cai raus dej ces yog peb tus niam tais lawv ib tug ntxhais na, thiab nrog rau peb tug tub hluas. Ub, peb tug tub hluas tim no, peb tug tim no txiav txim siab hnub no ua kev cai raus dej lawm. Koj ua tsis koj na, kho sim neej has tu nrho. Tab tom tuaj txog ntua thaj no tab sis tsoom fwv ua xaim ib tug lawm ces lam kho. Tshuav tsib txoj saud tej zaum tseem ntau laib na, tab sis mas yeej tsis mas mus muaj txoj ib thiab. Ua tau cas? Ua tau yus. Saib saib nws sab taw seb to haib npaum li cas thiaj li ua rau nws tsis mus tom no. Peb thiaj li nyob tim ntug tim no hu nkauj xwb na. Xws li kuj muaj ib pab tuaj zov tim no thiab rau qhov tias dej loj heev lawm, rau qhov lawv los tsis tau tim no na. Tom no tab tom los dab tsi nram hav dej no, ntshe nws yuav hla tuaj tim no, nws pom peb coob heev tim no lawm. Dej loj heev, tag kis no ces dej ti nkaus puag pem no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, dej ti nkaus pem qhov dub dub nej pom no, ti nkaus pem ob yawg zaum pem. Dej loj heev li. Paub hais li na. Yog ntaus tim no. Es kuv twb tseem thaij, kuv tsis lawv qhov, kuv tsis lawv qhov. Koj cia li ntaus hab tsis thaij txuas li npis. Koj cia li ntaus hab. Koj cia li ntaus tim no pem hab. Koj cia li ntaus tam sim no, koj ntaus nrov hab. Tiên tua, tiên tua. Yeej mam nplawm siv zog tim no. Kawm kiag hab lawv hais mus ntawd. Koj ntaus nrov nrov tim no pais ces yeej laib ib yam kuv xav. Xib hwb tab tom nyob tom no ces lawv hu nkauj. Txoj nkauj kuv twb tsis tau laib, ntaus tim no pais hab. Txoj nkauj hais cas? Koj sim tuav no yog li. Tias nws khav nws lub xov tooj muaj qhov cas ntau no, thaij sim nej tsis hais tej lus no. Ib tsoom, no kev cai raus dej no mas yog tus me nab xav txhib, lawv hu tias yog ib tug dej uas daj. Yog ob tim no yog qhov ntawd yog cav hos. Ua thaij no ntsia dej loj kiag. Yog koj ntsia nyob no zoo nkaus li tib koog hav zoov, muaj ib qho av daj rau saud ci muaj ib lub tsev nyob diauj tim koog zoov. Cia muaj kwj ha los. Yam nkaus tsev lawm cia ua tim hav zoov yam. No kuj thaij ej kawg, cov dej no tseem daj tshaj qhov yus pom, cov dej no koj pom liab xyov no thaij lawv muab tso daj khwv paj taub. Ua ntu no tseem nkug. ດຳເນີນການຕໍ່ ຕົກລົງ 1 ນາທີ. Thaij nkis. Saib, yog aub los dej tim qhov nej pom no ib tsoom na. No mas yog ib tug aub keej tshaj plaws, neb ua kom dhau qhov nej pom no na tus aub no. Ua keej tiag tiag, qhov keej no ib tsoom na. Tus aub no tsis yooj yim kiag na. Ua yog mas tshoob nrad. Ua kuj keej kawg kiag thiab, tej tseem hais, sib ntsib dua yawg, sib ntsib dua, sib ntsib dua. Aub no mas yog ib tug heev tshaj plaws na. Mus hais lawm, mus txog tod mus hais lawm. Tuaj, cas tej laug tsis tuaj? Lawv muaj tus tuaj xwb thiab lawv ntshe xyoo no los nag nyias nyob nyias muaj nyias hauj lwm. Yog aub nws ua twg na? Koj saib, koj saib yav cas nws ntws los hauv plawv. Yog aub na. Leej twg? Tus tub hluas ntawm ko, tus ko nws ho nyob ntawm zos nrab no xwb. Nws tuaj tom sab tod tuaj. Tus no yog Hmoob Hawj. Aub los hla lawm. Aub heev kawg, aub ib npaum aub. Aub niam poob ib sim neej no dej li os aub na. Kawg kuv yeej ntshai peb cov aub ntawd mus khawb qos hla pas tauv ib sim. Yus tuag aub tsis tuag yom. Ceev ntu no twb hla tiag tiag. Kaum kiag kaum ntawd kuv niag rau me ais na, dej tseem ceev tshaj aub na. Yog no tsho liab os, txhob mus dhau tom ko, koj tsis keej li aub. Yog koj yeej tiag tawv. Cov ib txwm nyob cov pob zeb loj koj xwb. Txawm npaum cas los nws khov nws tawv heev. Xais no thaij heev dua.